ejercicio de coherencia cardíaca. La finalidad de este ejercicio es que tu corazón lata de una manera rítmica y cuando eso sucede se activa el sistema parasimpático, lo cual te mantiene relajado y sin estrés durante varias horas. Para iniciar, busca una postura que sea cómoda. Puedes estar sentado en una silla o sobre el suelo en un cojín. Tu espalda manténla recta, pero que no se sienta tensa. También puedes estar acostado o puedes estar caminando. Si puedes, cierra los ojos. En este ejercicio vas a imaginar que estás respirando con el corazón. Inhalas por la nariz y tu corazón se hace grande. Exhalas suavemente por la boca y tu corazón se hace pequeño. Y así vas a continuar durante todo el ejercicio. Para facilitarlo, vas a escuchar un sonido de una campana. Cada vez que lo escuches, inhalas y cuando lo vuelvas a escuchar, exhalas por la boca. Suena la campana, inhalas por la nariz, suena la campana, exhalas por la boca. Espero que lo disfrutes.
llegado el momento de parar. Respira profundo, con la calidad y natural. Si tienes los ojos cerrados, ábrelos suavemente. Regresa a este momento presente.